Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi farradat taubata wa harramal israr. Wa asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, katibul atsar. Wa asyhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluh, safwatul akhyar, sallallahu alaihi wasallam alaihi wa ala alihi wa sahbihi sadatil abrar. Amma ba'du. È ka'dinto kaulâ ngatorraghi pojhi sokkor dâ' ngarsanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, sè ghi' emma kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâna ponèka, tor jhughân kalowarga kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâna, jhughân para pottra-pottrè, sè ghi' emma sadhâjâna ponèka ngantos samangkèn dhinèng Allah Subhanahu wa Ta'ala èparèngè tettep Islam bân iman, jhughân èparèngè jembhâr atèna, èparèngè sihah wal afiyah, seggher bhâdhânna bân kaadâ'ânna, jhughân èparèngè sempat bâktona, ghi' èparèngè polè sareng Allah bisa tapangghi, bisa along-polong bâdâ è ka'dinto majlis, èngghi ponèka majlis sè tojjhuwannèpon sè palèng poko' èngghi ponèka ngèrèngngaghi sè dhâddhi niyat tojjhuwannèpon panjhennengnganèpon Hadratus Syekh Syaikhina Al-Walid Asy-Syekh Al-Qudwah Muhammad Utsman Al-Ishaqi radhiyallahu anhu wa ardhah wa anna bih fid darain. Amin. Moghâ-moghâ sabâb niyat panjhennengngan sadhâjâna sè cè' ongghuna ghi' bân ngèrèng dârâjhâddhâ bi'-dhibi' èdhâng è dhâlem kasemangetanna, è dhâlem kasiyapanna, è dhâlem ollèna rabu bâdâ è ka'dinto majlis. Moghâ-moghâ sadhâjâna ponèka è dhâlem ollèna materros dâ' lalampahannèpon Hadratus Syekh. Dhâddhiyâghi sadhâjâna ponèka kaluwarga, tarètan, pottra-pottrè, tatangghâ, jhughân sadhâjâna tullabina wa jama'atina fi ayyi zamanin wa makanin. Sadhâjâna ponèka moghâ-moghâ narèma manfaat dhâri ngarsanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhiyâghi peddhâng atèna, dhâddhiyâghi jembhâr atèna, pinarengan taufik hidayah dhâri ngarsanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, sè ghi' ma' ngasèllaghi sadhâjâna ponèka èangka' bâdâ è ngarsanèpon Allah, mènangka ibadillahis shalihin, ibadillahis shalihin, al-muslihin, al-falihin, al-muflihin, at-tawwabin, al-mutatahhirin, asy-syakirin, sabirin, ghanimin, maqbulin, salimin. Kèngèng ridho dhâri ngarsanèpon Allah. Èparèngè husnul khatimah. Èparèngè husnul khatimah. Èparèngè husnul khatimah. Peddhâng jembhâr kobhurra. Ceppet hisabbhâ. Paghi' bâdâ è akhèraddhâ. Èparèngè ceppet lancar bâkto lèbât bâdâ è attassa siratal mustaqim. Bân akhèrèpon kèngèng syafa'atil uzma min Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Bân bisa maso' dâ' sowarghâna Allah. Ma'an nabiyyin, was-siddiqin, wasy-syuhada'i, was-shalihin. Bân èsamporna'aghi bisa tapangghi sareng Allah, apolong sareng Allah è dhâlem sowarghâna Allah. Amin, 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 ya rabbal alamin. Ampon cè' serrèngnga kaulâ parèng pamator dâ' sadhâjâna ikhwan akhawat fil masyrab. Jhughân dâ' sadhâjâna jamaah Al-Khidmah. Jhughân dâ' sadhâjâna para al-muhibbin wal muhibbat li ibadillahis shalihin. Sè ghi' emma bâdâ ka'dissa' kaulâ sampon mator. Orèng ponèka mènangka dhâddhi kabulâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kabulâ sè saleh. Kabulâ sè salehah. Sè ghenna bisa maghenna dâ' abâ'na dhibi', bisa maghenna dâ' salaènna abâ'na dhibi'. Sè nyangkut dâ' kalowarga, dâ' tarètanna, dâ' pottra-pottrèna. Napa polè dâ' orèng-orèng lowar salaèn kalowargana. Napa polè, napa polè kaangghuy kabulâna Allah sè dhâddhi panodhân, sè dhâddhi sari tauladan. dhinèng morèdda, dhinèng masyarakatta, napa polè dhinèng sadhâjâna ommat Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Èngghi ponèka kodhu netteppè tello sarat. Sarat sè partama èngghi ponèka andi' èlmo. Sè kamaksod bâdâ ka'dinto ponèka èngghi ponèka èlmo zahiran wa batinan. Bân sè bânnya' ponèka orèng-orèng ponèka coma ambu bâdâ è èlmo zahir bisaos. Coma ambu ngalap cokop kalabân syarat rukun bisaos. Tapè rang-rang sè merhatiyaghi, sè nyangkut dâ' katarèmana èlmo, dâ' moljâna èlmo, sè dhâddhi paddhâng atèna, pas bisa nonton dâ' ngarsanèpon Allah. Sè nomer duwâ' èngghi ponèka netteppè lalakon. Lalakon ponèka jhughân sapanèka. Bâdâ zahir, bâdâ batin. Sè nyangkut sopajâ kèngèng rahasiyanèpon Allah. Sè nyangkut sopajâ kèngèng nur daripada Allah. Sè dhâddhi manfaat, pas dhâddhi ètèro, panotèn bi' sadhâjâna èngghi ponèka èpaterros èlmo zahir ghellâ' kalabân èlmo batin. Sè nomer tello' èngghi ponèka ghulâ sareng panjhennengngan ponèka namong ittiba', namong ngèrèng, ngèrèngngaghi. Namong matoro', matoro'aghi. Namong agoncèng sopajâ ègoncèng. Lo' aghâbây karebbhâ dhibi'. Lo' aèndhâ dâ' èlmona kadhibi'. Ngèrèng, matoro', nètèpaghi dâ' para sadhâjâna awliyaillah, wal ulama billah, wal masyayikh fillah, wa ibadillahis shalihin. Nèka. È dhâlem èlmo sè nyangkut batiniyah, cokop mong kaulâ sareng panjhennengngan ponèka èlmona ghellâ' èpasèttong dâ' ngarsanèpon Allah. Artossèpon èpasèttong dâ' ngarsana Allah èngghi ponèka èpabâli kabbhi ghellâ'. Èpabâli ka ka'emma. Mèrsana qudratillah wa iradatillah. wa masyiatillah wa ala idznin minallah wa ridhan anillah. Èpabâli kabbhi ghellâ' ponèka dâ' kobâsana Allah, jhughân dâ' kersana Allah, bân sabâb idin ridha dâri ngersanèpon Allah. Nèka kabbhi sopajâ ponapa? Coma sèttong bhâi. Sopajâ kaulâ sareng panjhennengngan nèka èpasalamet dènèng Allah. Èpasalamet dâri ponapa? Dâri andi' rassa, napa polè sampè' ko-ngako. Mon kaulâ sareng panjhennengngan ponèka sampè' andi' rassa, andi' ngako, la pacokop èlmona, la pasamporna ibâdâna madhep ka Allah. Pacè' bhendherra ghi' pagghun kaulâ sareng panjhennengngan ponèka ghi' lo'-lèngghi bâdâ è makom kadhudhugan orèng sè ècintaè sareng Allah. Napa polè orèng sè bhâkal semma' dhâddhi wâlina Allah? Nèka. Sè nomer duwâ', è dhâlem masalah lalakon, kaulâ panjhennengngan nèka andi' lalakon aropa dzikir ka Allah, aropa segala macem ibâdâ ka Allah. Jhughân aropa segala napa bisaos sè dhâddhi kawâjibhân kaulâ sareng panjhennengngan ka Allah. Ngantos kalowar dhâri roma, memenuhi kawâjibhân nyarè rejekkè dâ' rejekkèna Allah. Essè'è atè kaulâ sareng panjhennengngan nèka essè'è sacara bâten. Sè adhorong nèka napa? Sè adhorong coma sèttong bisaos, marghâ cinta ka Allah sopajâ ècintaè sareng Allah. Nèka. Mon sampèyan nèka sè adhorong bânnè cinta ka Allah, makè la bhendher kadhi pon-ponapa bisaos, makè paghi' salamet, makè paghi' bhâkal maso' dâ' sowarghâna Allah. Nèka kabbhi kèng coma aropa ghânjhârân dhâri Allah. Ghi' lo' toju' mènangka kabulâna Allah, sè ècintaè sareng Allah, sè bhâkal semma' bâdâ è ngarsana Allah, sè paghi' bhâkal apolong sareng Allah. Ghi' ta'? Dorongan nèka sè pakaadâ'. Ghi'. Sè kèng coma ambu bâdâ è ngèrèng dhâbu. Ajjhâ' coma kèng ngèrèng parènta sè aropa wâjib. Ajjhâ' èpaongghâ polè. Engko' lakar cinta rindu ka Allah, sopajâ ècintaè, èrindui dhinèng Allah. Bânnè kèng coma terro sowarghâ, bânnè. Èpadâlem, dâ' remma sowarghâ sè terro dâ' engko'. Ghi. Dâ' remma sopajâ sowarghâ sè kerrong dâ' engko'. Nèka la ampon èdhâbuwâghi, bâdâ è dhâbuèpon Allah dâ' ngarsanèpon Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kalabân dhâbu, "Qul in kuntum tuhibbunallah fattabi'uni yuhbibkumullah." Nèka. Sè èkadhâbu ghâllu sareng Allah ponèka napa? Mon lakar sè cinta dâ' engko', la cinta. Sè adorong nèka cinta. Mon la sè adorong sè cinta dâ' engko', fattabi'uni, ollèna atoro' nganot parènta sareng Allah, nèka marghâ èdorong cinta. Marghâ sampèyan nèka èdorong cinta, èjâwâb bi' Allah, "Yuhbibkumullah." Bhâkal ècintaè sareng Allah. Napa polè mon sampèyan sampè' adhâbu sareng Allah, èngghi, "Ghulâ lakar cinta, ya Allah." Èpakalowar dhâbu, bâdâ akad dâ' ngarsanèpon Allah. "Ghulâ cinta, ya Allah." Èjâwâb langsung sareng Allah, "Engko' ya cinta dâ' sèdhâ." Nèka. Ajjhâ' coma èpaambu, èpabhendher sareng Allah, "Shadaqa abdi." Ajjhâ' nèka, ajjhâ' èpaambu dâ' nèka, èpaterros dâ' napa? "Qad saddaqakumullah." "Wa yujibukumullah." Kadhi ponapa ghulâ sareng panjhennengngan ponèka èjâwâb sareng Allah bân èpabhendher sareng Allah. Nèka thariqah. Napa terros ayat? Ampon jelas. Èpabâri' dâ' wahdaniyatullah. Èpabâri' ka Allah. Terros ayat. Makè dâ' iyâ sèdhâ. Ya. "Wa yaghfir lakum dzunubakum." Ghi' bânnya' dhusana, ghi' bânnya' salana, ghi' bânnya' korangnga, jhâ' ko-ngako. Nèka maksodda ayat. Nèka mahabbah. Sè nomer tello' nèka kadhi ponapa sè èkamaksod ittiba', ngèrèng, matoro', magoncèng abâ'. Nèka kadhi ponapa? Andi' i'tiqad sè kowat, sè mantep dâ' para awliyaillah, wal ulama billah, wal masyayikh fillah, wa ibadillahis shalihin. Cokop, lo', cokop. Mola andi' parcajâ, apolong. Ajjhâ' apèsa. Èngghi, ajjhâ' aghâbây dhibi'. Èngghi. Ajjhâ' kèng coma poko' bhendher sè talako, jhâ' apolong. Èngghi. Alaikum bil jamaah. Alaikum bisawadil a'zam. Yadullah ma'al jamaah. Apolong. Nèka. Mon la ghulâ sareng panjhennengngan nèka bisa apolong. Ayo, kambi molè. Napa sè kambi molè nèka napa? Dhi'-dhiddhi' sopajâ nèro. Èngghi. Ajjhâ' kèng coma dhâddhi èlmo bhâi. Kambi molè. Sopajâ nettes. Sopajâ dhâddhi tellor nettes. Sopajâ dhâddhi maddhu. Nèka. Mon sampèyan nèka kadhi sapanèka, ta' èngghi. Mon sampèyan nèka kadhi sapanèka, ollèna ittiba', ollèna kèng noro', ollèna kèng nètèp abâ', ngèrèngngaghi abâ' dâ' sadhâjâna ghellâ' ponèka, tojjhuwânna coma sèttong. Napa tojjhuwânna nèka? Sopajâ paghi' èsarè'è. Jhâ', jhâ'. Kambi keluar, kambi keluar nèka. Ghi. Sopajâ èsarè'è. Ghi. Ajjhâ' aghâbây kadhibi', ajjhâ'. Ghi. Lah, mon la èsarè'è nèka kadhi ponapa? Napa langsung ghulâ nèka nyarè dhi' bânnè? "Ud'uhum li abaihim huwa aqsatu indallah." Sarè bapa'na, mon lakar andi' ghuru rohani. Èngghi. Apa jâ' ana'na sèdhâ? Apa jâ' morèdda sèdhâ? Nèka. Èpatemmo. Makè sèzâman. Makè kaluwarga, makè bhâlâ. Èngghi. Makè tarètan, makè ana'. Èngghi. Mon rohani nèka lo' atemmo. Lambâ' bâdâ è zaman rohaniyah. Qabla khalqil ajsad. Bâdâ è dhunnya lo' bhâkal atemmo. Dhâddhi èsarè, dhâbuna Allah dâ' malaèkat, "Ud'uhum li abaihim." Sarè bapa'na. Bâdâ è taon ommat, dâri ommatta sapa jiyâ? Dâri ommatta Nabbhi Muhammad, ya Allah. Bâkto odi' bâdâ è taon bârâmpa, bâdâ è zaman apa? Bâdâ è taon nèka, bâdâ è zaman nèka, bâdâ è bulân nèka. Bâkto jiyâ apa bâdâ auliya illah, wal ulama billah, wal masyayikh fillah, wa ibadillahis shalihin? Bâdâ, ya Allah. Sapa? Nèka, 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 ya Allah. Katoy. Iyâ. Soro patemmo dâ' ghellâ' orèng. Èakonè apa endâ' jâ lakar termasuk morèdda orèng sè cinta, orèng sè semma' dâ' para auliya illah, wal ulama billah, wal masyayikh fillah, wa ibadillah. Mon lo' èakonè, tinggalaghi. Lo' ghâmpang torèkoh nèka. Nèka. "Ud'uhum li abaihim huwa aqsatu indallah." Sè lebbi ngartè. Sè lo' ngartè malaèkat, lo' ngartè sè. Bapa'na sè tao. Èngghi. Bâdâ adhâbu polè nèka èatorraghi, "Yauma nad'u kulla unasin bi imamihim." Sè èkatoy nèka orèng-orèng sè tèngghi bâdâ è ngarsana Allah. Èmènta'è tanggung jawab. Èngghi, bâdâ Al-Qur'an pon sanapa-sanapan dhâbu manabi ommat Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam syuhada'ullah. Lo' tarèma nyaksè'è dâ' ommatta abâ'na dhibi', bâdâ è zamanna abâ'na dhibi'. Bân bukan hanya menyaksè'è mènangka padâna ommat Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bânnè nyaksè'è ommat-ommat sabellum ommat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jhâlling bâdâ Al-Qur'anul Karim. Napa polè pas bâdâ wali, bâdâ ulama, bâdâ masyayikh, bâdâ ibadillahis shalihin. Èngghi. Ulama, sabhendher-bhendherra ulama. Èngghi. Masyayikh, sabhendher-bhendherra masyayikh, bânnè kèng coma ghâbây sapo'. Èngghi, sazaman sareng kaulâ sareng panjhennengngan, lebbi-lebbi sopajâ dhâddhi saksè. Orèng kampong sèdhâ rèya, èngghi, ya Allah. Kecel. Malaèkat, iyâ, semma' bi' sèdhâ. Semma' malaèkat. Rowa, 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 iyâ. Kennal bi' sèdhâ. Ngennal ka sèdhâ. Nyemma' ka sèdhâ. Bhunten nèka. Dina'aghi. Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam bâdâ orèng sè kadhi sapanèka, jhubâ', su'udzon dâ' orèng-orèng sè semma' ka Allah. Ghi, orèng-orèng sè ongghu bâdâ è ngarsanèpon Allah. Ghi, èdhâbuwi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ghi, bâdâ Al-Qur'anul Karim, "Istaghfir lahum aw la tastaghfir lahum." Ghi, "Hè, Muhammad, dâ' orèng sè jhubâ' panyanana, apa polè sampè' lo' lebur ala ghairi thariqis syari'ah." Ghi, lo' nyemma' dâ' orèng-orèng sè semma' dâ' engko' Muhammad. Hè, dâ' nyapora Muhammad, Atabâ hèdâ lo' nyapora. Artèna hèdâ nyo'onnaghi ngapora Muhammad, atabâ hèdâ lo' nyo'onnaghi ngapora. Mon hèdâ maksa Muhammad sampè' nyo'onnaghi ngapora sab'ina marrah, sampè' 70 kalè Muhammad, engko' lo' bhâkal nyapora. Anapa? Ma' kadhi sapanèka nèka kenapa? Pèrsa'na pan-senapan hadis. Pèrsa'na pan-senapan dhâbuna Allah. Napa sè èpèrsa'na panèka? Marghâ panèka nyambut masalah zalim nèka. Zalim Allah Ta'ala lo' andi'. Sangkut paut. Rasulullah lo' andi' sangkut paut. Èngghi. Sè andi' sangkut paut nèka bainal zalim wal mazlum. Orèng sè èkazalimi bân orèng sè zalim. Ur sè dhibi'. Mangkana ngantos Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adhâbu, "Sènga', patako' sè dhibi' duwâna orèng sè zalim, sè zalim, sè orèng sè mazlum, orèng sè èkaèngajhâ jiyâ mon sampè' aduwâ, laisa lahu hijabun bainahu wa bainallah." Adâ' sè lang-ngalangè, langsung ètarèma sareng Allah. Nèka mon èpajembhâr nèka lo' ghâmpang, lèdur lo' lèdur ponèka torè èpacocok dâ' aturan maèn. Èngghi, sè la ètetteppaghi sareng Allah, sareng Allah, sareng Rasulullah, torè. Èngghi, ajhâ' kèng coma dâ' karep dhibi' bisaos. Èngghi. Nèka. Pon, dhâddhi napa? Kabbhi ghellâ' ponèka napa? Èpabâli dâ' tello' masalah napa? Bhendher èlmona, bhendher amalla, bân bhendher ollèna sè atoro'. Èngghi. Èlmona èpabâli ka Allah. Èngghi. Amalla dorongan cinta ka Allah. Ollèna matoro' ngèrèngngaghi zahir bâtènna. Ayo andi' i'tikad sè saè dâ' orèng-orèng sè semma' bâdâ è ngarsanèpon Allah, ghellem apolong. Ghi, ghellem apolong. Ghi, mon la ghellem atolong, tèro. Ghi, ajhâ' anu karebbhâ dhibi', ajhâ' èokor. Adolil, adolil, lo' bisa. Mon lo' apolong nèka lo' bisa, lo' bisa. Èngghi. Èngghi. Kaulâ sareng panjhennengngan andi' panyakèt munafik. Èngghi. Napa dhâbuna Allah? "Innal munafiqina fid darkil asfali minan nar, wa lan tajida lahum nasira." Mon orèng la munafik, napa orèng munafik nèka? Alit-belit. Èngghi. Ètonton, èbimbing, èpabhendher, bânnya' alasanna. Èngghi. Napa alasanna ponèka? Sè andi' èlmo, èlmona. Sè ghâbây adebat, sè ghâbây alasan untuk mabhendher abâ'na dhibi'. Sè andi' toronanna, toronanna sè èpakowat. Èngghi, sè andi' kadhudhu'ân, kadhudhu'ânna sè ghâbây alasan, engko' rèpot, engko' ano. Èngghi. Nèka pèssè miliaran, "Dhu, engko' andi' pèssè miliar." Arapa? Wis, tènèmbhâng kabâdâ'ân enga' rèya. Engko' lo' adhâghângnga ghâllu. Èsabâ' dâ' bank syariat bhâi. Èondhu budhu. Èngghi, jhâ' lakar kadhâng lo' bângal odi'. Èngghi, lo' bângal odi' nèka. Nyarè nyamana karebbhâ ponèka. Èngghi. Ampon, ju'-toju' èpaloppas sareng Allah. La kanyamanan ju'-toju', rang-rang kalowar. Wirid pagghun awirid. Èngghi, duwâ pagghun duwâ. Tapè ha'na abâ' nèka laèn. Aduwâ laèn, asarat ghi' tempat laèn, adokter ghi' laèn. Ajhâ' cokop poko'na aduwâ. Ngertè? Pas tapè lo' èpèjhet, pagghun nyèlo. Èngghi. Ampon. Napa sè kadhâddhi nèka? Ampon, lemmes kabbhi, kolè'en pocet. Ta' ènggi, mala pocet kadhi pon-ponapa? Ampon. Dhâng-kadhâng lumpu ghân dhiddhi', lo' alako. Ghi. Dhâddhi lako nèka la kodhu kaangghuy ahlina lakar makom nèka kodhu. Padâ bi' iman. Iman nèka korang atamba. Ajhâ' kèngèng torot. Pokon-pokok engko' asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Sè penting, "Man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah, dakhalal jannah." Arapa? Tèdung engko'. Adâ' iyâ. Èghebbhuki. Bâdâ kennengnga bi'-dhibi' èdhâ. Pon, ghi. Pon. Lamon sampè' orèng nèka èparèngè sareng Allah, ghi, èlmona èparèngè pas bisa mangkat dâ' ngarsana Allah. Ghi, ponapa orèng ghellâ' ponèka? Èparèngè sareng Allah langsung satu paparèngan sè èbhârengngè è dâlem atèna. Napa atèna ponèka? Lo' andi' rassa ngakonga sè kabulâ. Kabulâ. Nèka. Terros orèng ghellâ' lo' andi' pamèkkèran, "Rèya tang mèlèk, rèya tang andi'. Lakar engko' kodhu dâ' iyâ, lakar engko' kodhu dâ' iyâ, dâ' iyâ, dâ' iyâ." Nah, nèka bânnè sèfatta kabulâ. Mon sampèyan nèka èpaksa'aghi, la èpabâli ka Allah, pas lo' hasèl tojjhuna sampèyan sareng ghulâ, napa polè mas'ala dhunnya? Napa? Putus asa. Èngghi, napa putus asa ca' orèng Madhurâ panèka? Ngambul. Èngghi, engko'. Ngghi, jhâ' ko-ngako, engko'. Korang apa? Lah, ngako. Ya, sabbhân atemmo engko' mestè assalamualaikum, mèsem. Èngghi. Mella engko' dâ' iyâ, dhâng-kadhâng akèrèm berkat, akèrèm jhâjhân otabâ apa. Èngghi. Tapè ma' dâ' iyâ dâ' engko'. Lo' patè ngrèken dâ' engko'. Ah, males engko'. La lo' nyapa, lo' atemmo la ghâ' iyâ. Èngghi. Sampèyan andi' ngambul ponèka, marghâ atè ghulâ bi' sampèyan andi' pangrassa. Duh, ya Allah. Mon èkèr-pèkkèr, ya Allah. Ghulâ iman dâ' Panjhennengngan. Ghulâ abhâjâng, adzikir, awirid, adu'a, pagghun malarat, ya Allah. Orèng lo' iman, lo' ponapa tamba soghi. Ngghi. Sampèyan bisa adhâbu kadhi sapanèka nèka marghâ napa? Marghâ sampèyan arassa, "Ghulâ la andi' iman, ya Allah. Ghulâ la abhâjâng, ngèrèng dhâbu Panjhennengngan kodhu abhâjâng. La adu'a ghulâ." Ngghi, la awirid. Ngako. Tamba lo' èberri' bi' Allah. Mon sampè' èparèngè sareng Allah, lo' abit. Ngghi, lo' aberkatè. Mon sampè' tamba abit, tamba soghi, tamba ano, atèna èpaloppa sareng Allah. Kadhâng-kadhâng bâdâ kanca Madhurâ, "Ho, lambâ', ghi' lo' andi', ghi' padâ-padâna Madhurâ, cè' bhâghus, cè' anona." Bhâreng entar Saudi, ta' èngghi, Jakarta, pinda Sorbhâjâ, bhâreng molè ghâng matengghâ. Bânnya' napa bhunten? Kan? Jhâ' ghu-ongghuwân. Èngghi. Ampon. Èngghi. Lambâ' ghi' lo' èpèlè. Dhâddhi kalèbun, dhâddhi camat, dhâddhi bupati. Ta' èngghi. Bân saattassa. Cè' bhâghussa. Apolong bhâjâng bâdâ masjid. Adhu, bhâreng la èpèlè patoju'. Ta' èngghi. Samangkèn nèka lebbi bânnya' dhusana pamimpin ponèka. Mon lambâ' ètantowaghi bi' pamimpin sè attas, èator. Samangkèn sampèyan nèka sè nyoblos. Bhâreng toju' lo' enga' bi' sampèyan. Abhâjâng lo' bhâreng. Èonjhâng atemmo sibuk, rèpot. Èngghi, samowa moghâ-moghâ rèpot sampè' matè. Èngghi. Nèka ghâng matengghângnga nèka sè ghulâ lo' bettah. Nèka bânnya' napa bhunten? Èngghi, dhâng-kadhâng engko'. Èngghi. La kadhâng jhâu dâri Madhurâ. Ta' èngghi. Jhâ' ngajhi Madhurâ, ghâ' rèng Madhurâ ta' èngghi. Mon Jhâbâ ghi bâdâ, bâdâ kèya, insyaallah bâdâ ta' èngghi. Kèng lo' sakabbhiyânna, kèng palèng bânnya'. Èngghi. Èngghi. Lah nèka ghi jhâ' nèka, waduh, alako, alako, waduh, waduh. Ta' èngghi. Ampon. Nèka kanca Madhurâ nèka, masyaallah. Ta' èngghi, masyaallah kanca Madhurâ nèka. Èngghi. Lakèng ghâghâ, pas ghâ'-maghâghâ. Padâ bi' rèng Madhurâ nèka kèya. Cemburu. Èngghi, orèng binèna. Apa pettha bi' orèng laèn, orèng Madhurâ cemburu. Ayo, pettha bâdâ ghulâ. Oh. Dhâng-kadhâng la pegghâdhân, la bebas. Èkabbhi bi' orèng laèn ngamok. Nèka asli Madhurâ. Èngghi. Nèka Madhurâ. Èngghi. Tapè ghâjâl. Èkabin bi' rèng Jhâbâ. Ah, ta' ponapa. Ayo. Dhâng-kadhâng apettha bi' orèng laèn, orèng Jhâbâ, atawa bi' orèng Cèna. Lo' ponapa? Apa polè ma' sampè' apettha padâ dhisana, mboh. Carok. Èngghi. Angoran napa? Potè tolang, ta' èngghi. Madhurâ nèka tènèmbhâng potè napa? Potè mata. Wah, nèka usul fikih rèng Madhurâ nèka. Ta' èngghi. Padâ Madhurâna nèka, dhâng-kadhâng nèka kadhi sapanèka. Nah, terros akhèrra kadhi pon ponapa? Mon la pinda dâri Madhurâ nèka ampon, tapè abâli. Mon abâli dâ' Madhurâ nèka setiap taon sakalè napa du kalè? Èngghi, kanca Madhurâ nèka sè jhâu-jhâu, sè Jakarta, apa lho. Teppa' napa nèka? Nan, èngghi. Teppa' apa? Tellasan, tellasan Plèman, ghi. Tellasan Haji, Rangrang, ghi. Rangrang. Maulud. Sorbhâjâ Plèman, ta' èngghi. Dhâng-kadhâng salameddhân, ta' èngghi. Dhâddhi, kanca Madhurâ nèka sèttong, ta' èngghi, adhinggallaghi Madhurâ. Baru abâli dâ' Madhurâ mon tellasan, ta' èngghi. Nèka tong. Sè nomer duwâ', mon teppa'an salameddhân, haji tabâ napa, nèka saè nèka. Ta' èngghi, sè bânnya' engko' salameddhân dhisa bhâi. Nah, nèka kanca Madhurâ. Sè nomer tello', ta' èngghi. Roma gus-bhâgus nèka, makè lo' èkennengngè korang manfaat, aghâbây bâdâ Madhurâ. Bâdâ ka'dinto, bâ'-jhubâ' romana. Nèka rèng Madhurâ. Sampè' dâri jhubâ'ân ponèka, kong ta' langkong, jhâ' lakar iyâ. Ta' èngghi. La pangamok. Ta' èngghi. Napa? Dhâng-kadhâng soro aghâbây kakos nèka lo' poron. Kanca Madhurâ ponèka sempit. Èangghep lo' parlo, lo' penting. Èdâpa' dhâng dimma? Songay. Ta' èngghi. Mangkana dhâng-kadhâng bâdâ orèng nèka atanya, "Yai, Madhurâ nèka, ya Allah, cè' bersèna, ghi, cè' bersèna, masyaallah." Ya, remma lè, dur, èngghi. Tapè anapa rèng Madhurâ nèka mon la ka Jhâbâ pas kotor kabbhi? Lo' kabbhi, aktsaruhum. Pèkkèrè sampèyan. Ta' èngghi. Lha, nèka rèng, mangkana roma nèka sèra sè nempatè. Dhâng-kadhâng pas sala resep. Napa? Embu'en. Bibi' sè la towa. Bâdâ dhisa, oh, ya, dhibi'. Kaangghuy jâgâ tang roma. Ajâgâ dhâddhi hansip, embu'en. Ghâjâl. Ghâjâl pèkkèr, senneng dimma sè bâdâ è Madhurâ tènèmbhâng Jakarta. È dâlem macem-macem ngakanna, atana'an bhârâng ngangghuy LPG, Madhurâ ngangghuy, embu'en sè dâjâ la towa, mestèna kambi kassa, sopajâ senneng. Ghâbây napa? Èghâbây herder romana. Èngghi napa bhunten? Jhâ' ghi' tok bhâi. Ghulâ nèka mon ka Madhurâ ngalèrèk ghulâ roma sèttong. Cè' bhâghus, yâ. Candhina lo' mokka'. Kosong. Ta' ènggi. Lèghi' bâdâ sè mokka' nèka bâdâ roma è sampingnga. Ta' ènggi. Bâdâ embu'-embu' lèngghu tongket towa-towa. Ta' ènggi. Dhâng-kadhâng ghulâ nèka toron. Jhâ' la onèng bi' ghulâ. Anu, nompangnga wudu ènggi. Sampèyan, anu, asli ènggi. Napa? Embanna ghulâ. Jhâ' congo, jhâ' engko'. Ghi. Pon. Berikutnya nomor lèma', napa kanca Madhurâ nèka? Mella matè. Nèka èkèrèm dâ' Madhurâ. Ènggi. Adhu, ghi' bârâs, sakè' seddhengngan. Nèka napa? Sè èkèrèm ka Jhâbâ, sobung. Ta' ènggi, nèka jarang. Ènggi èkèrèm dâ' Madhurâ jhughân sapanèka. Lèghi' mola cè' sarana. Ènggi la adâ' obât, molè ka Madhurâ. Wang, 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 wang. Dâri kemma? Anu, Yai, Sorbhâjâ rumah sakit. Dâri Jakarta, dâri Semarang. Wang, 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 wang. La adhâbu. Wasiat. Mon matè ghulâ bâdâ è ka'issa'. Manyamana, oh, napa kambi tellasan bân teppa'na matè. Bâdâ è Jhâbâ nèka sè rèpot ghulâ. Nèka orèng Madhurâ. Dhâng-kadhâng nèka sopajâ ghâghâ antar Madhurâ. Nang kita, mendhâ' ghulâ kan lo' co-ngoco. Kan mella tellasan, wah, mellè mobil. Kaangghuy èkambi toron ka Madhurâ. Bhâghus. Kan tapè bhâreng ètanya'aghi, "Mobil sampèyan, yâ, Ka'?" Ènggi, mellè anyar. Kèng coma parlo èkambi dâ' Madhurâ, lèghi' molè èjhuwâl polè. Sopajâ ghâghâ, sè ghâbây ghâghâ jâ sapa? Tangghâna, tangghâna lo' osa ghâbây ghâghâ bong-sombong. Hèdâ dâteng aberri' amplop èdu'aaghi bi' tangghâ. Tènèmbhâng ngaturraghi mobil. Nèka wakilah ponèka. Pon, Ka', kaulâ la padâ bi' Madhurâ. Nah, lagi kaulâ pas rèpot nèka. Ènggi, pon. Pon. Ènggi. Dhâddhi, akhèrra dhâbu ponèka, mon la orèng ponèka bisa matoju' mènangka kabulâna Allah, Ghi. Ollèna marghâ toju' dhâddhi kabulâna Allah ghellâ' ponèka, langè-langè sèfat-sèfat sè ta' saè ghellâ' ponèka. Ènggi, sè coma ajhulling abâ'na dhibi' ponèka, orèng ponèka ghellâ' bhâkal èridhoi sacara mutlak dhâri ngarsana Allah. Nèka sè èsarè. Ghâng-matengghâng la ghâng-matengghâng, ta' mon teppa'na abhâjâng pon ajhâ' cem-macem la marè. Ènggi. Mèla. Ajhâ' cem-macem. Ènggi. Èbâgi bilâ engko' madhep khusus ka Allah. Bilâ engko' madhep ka Allah, tojjhuna sopajâ ana' dhâddhi ana' kalowarga sè soleh. Bân bilâ engko' madhep ka Allah, è dhâlem madhep ka Allah, sopajâ engko' dhâghângan lancar. Ta' ènggi. Bân bilâ engko' madhep ka Allah, bâkto ngadhep ka Allah jâ engko' andi' tojjhuwân sopajâ tang otang ghâmpang èbâjâr. Nèka bâdâ bi'-dhibi' èdhâng nèka, jhâ' èlanggar nèka èman-èman. Kaulâ sareng panjhennengngan ponèka. Pon ghi, dhâddhi patoju'. Ghi, palèng ghi ponèka. Ghi, mangkana ponèka, kaulâ ampon netteppaghi dâ' panjhennengngan orèng jiyâ sopajâ bisa ongghu dhâddhi kabulâna Allah. Sèttong. Èpatettep è dhâlem atèna tauhidul qasdi lillah. Masèttong matauhid tojjhuwânna coma karana Allah. Lo' karana laènna. Sènga'. Ajjhâ' polè sala, makè bhendher jhâ' ghellem. Tapè kan parèntana Allah. Ghi, tapè rèya paghi' kan berarti engko' kan bhâkal èpajembhâr saghâlâna. Bân engko' paghi' bisa maso' sowarghâ. Buwâng. Mon ceppa'an tawajjuh, èngghi, sampèyan la ampon la onèng. Kadhi ponapa du'a iftitah nèka? Hah? Hah? Inni, bânnè, ghâjâl. Mulai adâ' pertama. Wajjahtu wajhiya lilladzi fataras samawati wal ard. Èngghi. Ghulâ bi' sampèyan nèka èssèna langngè' bi' bhumè. Èngghi ta? Berarti sampèyan nèka ngèrèng. Rejekkèna bâdâ è bhumè, moljâna bâdâ è langngè' bi' malaèkat. Lha, dhâddhi mon kadhi ponapa sampèyan nèka kadhi ponapa, jhâ' noro' bunte', jhâ' andi' niyat cem-macem, langsung lillah. Ghi. "Wa anna ila rabbikal muntaha." Poko'en ka Allah. Lah, carana sampèyan poko'en ka Allah nèka napa? Ghi coma sèttong. Apa? Lo' tao. Dâ' iyâ. Lo' ro'-noro'. Marghâ rèya, lo' urusan. Sè urusè dâ' apa mon teppa'na ibâdâ ka Allah? Iyâ engko' kèng dhâddhi kabulâna Allah. Èdhâbu bi' Allah dâ' iyâ, dâ' iyâ. Dâ' naraka, lo' noro' andi'. Sowarghâ, lo' bisa nantowaghi. Ta' èngghi? Rejekkè, marghâ rèya-rèya, wah, apa polè jiyâ. Nah, dâ' nèka. Dhâddhi, masèttong atèna ngabulâ ka Allah, ajjhâ' laèn, ajjhâ'. Parkara laggi' è dâlem bâdâ cem-macem, "Rabbighfirli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini wa'fu anni." Kabbhi nèka ala sabilit tabaiyah, kèng coma ngèrèng. Tapè sè adorong nèka laèn. Ghi, tauhidul qasdi lillah. Nomor dua. Ghi, tauhidul fi'li lillah. Masèttong kon-lakon ghulâ sareng panjhennengngan nèka napa? Èpatojjhu dâ' Allah. Anapa mon èpatojjhu ka Allah ponèka? Marghâ sampèyan sareng ghulâ nèka bisa andi' kon-lakon engko' enga' rèya-rèya. Mon lo' ollè taufik hidayah dâri Allah, lo' bisa. Lo' patot engko' pas mènta cem-macem. Èngghi. Lo' patot. Allah Ta'ala engko' sè bisa madâ' iyâ rèya. Mangkana, "Innallaha fa'alul lima yurid." Nèka. Dua. Sè nomer tello' napa? Tauhidul milki lillah. Sowarghâ andi'in Allah, naraka andi'in Allah, langngè' bhumè, sakabbhiyânna andi'in Allah, tamaso' engko' jâ andi'in Allah. Mola engko' ares.